Ai mahua ho, Kaleb? Mago kapal terbangku. Na rundut i do kamarmon. Diboto ho do songon dia asa mura dapotmu? Songon dia? Ingkon jolo paiasonmu kamarmon. Diboto ho do sude na tinompa ni Jahowa taratur? Hah? Songon planet, torus do marputar. Alai Jahowa mangatur asa sude marputar di orbitna, asa unang marsitoboman. Jolma pe songon i do. Nang pe marragam rupa ni jolma, alai sude holiholi dohot organ na adong di daging ni jolma sarupa do dibahen ingananna. Bayangkon ma molo simalolongmon dibahen di patmu. Jahowa pe dibahen do asa ias angka binatang. Ida ma angka dengke on. Dipaias do pat ni kuda Nil. Angka pidong pe dohot do. Ahu sugari ma nian adong binatang paiasan kamarhon. Ahu pe lomo do rohangku songon i. Alai dibahen Jahowa do tanganta asa boi mangangkat barang. Molo ias kamarmon, las ma roha ni Jahowa. Jala molo nga dipadenggan ho sude, olo do ra dapotmu kapal terbangmi. Nga dapot be kapal terbangku. Oke, beta ma marmeam.